Chanchin thak lâkkhawm a masa'n a thupite. Tuchung kitelpina hi democracy lunggel leh lungthim pu zing kawm ah kitelpina hin a la um taleh chu Congress ah ding dingte a tamzaw tel ding hi mai thei ahi tin Manipur Pradesh Congress Committee ah President N Loken in a gen hi. 12 vei tinna Manipur State Assembly kitelpina ah seat 32 mu in absolute majority a muna chung in BJP in tarik 14 ahiloleh 18 ni ah government thak BJP siam ta ding. Janata Dal United National President Nitish Kumar in Manipur a pat tel tin a umte mi pagukte chung ah kipâkna thu a tâklang hi. Vahui TV Vaiphei News entute zosia ningdoi kim in chibai ka hun bûk hi. Chanchin a kim zaw'n a le enkhawm hitiu. Tuchung kitelpina hi democracy lunggel leh lungthim pu zing kawm ah kitelpina hin a la um taleh chu Congress a ding dingte a tamzaw tel ding hi mai thei ahi tin Manipur Pradesh Congress Committee a President N Loken in thu lakhawmtute kiang in a tâklang hi. MPCC a puitute Imphal BT Road Congress Bhavan ah presste tawh kimukhawmnau ah MPCC President in a gen a, India hi democracy chiapi gam khat ahi tin a kigen gen leh le democracy lunggel nei pum in na a sêm pua ti hi mipite'n a he zaw uh ahi. Tu'hin chu i gam uh hi democracy tawh kikâl ah nasep leh a ngam ngam in a bawl thei thei in bawl hun ahi tai ti a hung pawtdok ta ahi. Mipite kigawm ah gam kisiam khawm ahi dan le a hung suak tai. Ziaziak ah hin hun chawm khat hi chu bang gual dinmun a hung tung diam ti chu a kigel thei ta pua ahi tin MPCC President N Loken in a gen be hi. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯗꯦꯃꯣꯀ꯭ꯔꯦꯁꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯨ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯒꯤ ꯀꯦꯝꯄꯦꯟ ꯀꯌꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯖꯈꯤꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯪꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯚꯥꯔꯠ ꯑꯁꯤ ꯗꯦꯃꯣꯀ꯭ꯔꯦꯁꯤ ꯆꯠꯄ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯅꯦꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯚꯥꯔꯠ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯗꯦꯃꯣꯀ꯭ꯔꯦꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯕꯗ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯜꯂꯤꯉꯩꯒꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯉꯝꯕ ꯍꯥꯠꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯁꯥꯁꯣꯟ ꯄꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯚꯥꯔꯠꯇ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯗꯦꯃꯣꯀ꯭ꯔꯦꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯕꯒꯨꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯝꯕꯣꯜ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯃꯛ 1972 ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯝꯕꯣꯜ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯗ ꯚꯣꯠ 2000 ꯐꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯦꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤ, 1972ꯗꯒꯤꯅ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯔꯛꯄ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟ, ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯥꯗꯔꯗꯒꯤꯅ ꯑꯩꯃꯛꯅ ꯄꯥꯔꯛꯄ, ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯦꯚꯤꯋꯦꯠ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯄꯥꯕꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯒ ꯄꯤꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯝꯕꯣꯜꯗ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟꯠꯁꯨ ꯐꯝ ꯄꯨꯔꯕ ꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯗ 3060 ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯡꯈꯟ ꯈꯟꯅꯗꯕ ꯈꯨꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ, ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯄꯣꯂꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯁꯨꯛ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯦꯅ ꯑꯥꯁꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯒꯤ ꯔꯤꯖꯜ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ 3060 ꯍꯦꯟꯈꯤꯑꯕ꯫ 1972ꯗꯒꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯚꯣꯠ ꯍꯦꯟꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯕꯤꯂꯣ 1000, 1500ꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯝꯕꯣꯜ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔ 45 ꯄꯣꯂꯤꯡ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯅꯦꯕ꯫ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ 45 ꯄꯣꯂꯤꯡ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯃꯄꯣꯛꯄꯝ ꯄꯣꯂꯤꯡ ꯅꯝꯕꯔ 6, ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯄꯣꯂꯤꯡ ꯅꯝꯕꯔ 6ꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯩ ꯐꯥꯁ ꯇꯥꯍꯟꯗꯦꯕ꯫ Zia hun ah chun le AICC ah in-charge Bhakta Charan Das in a gen be kit a, BJP in kitelpina ah hin gâlguk bawl mite zawk a matchâk uh kiti hi vangsiat um tak ahi. Hunam leh force ah bawl ah gam siam ding a guat uh hi democracy umlo leh bawl ding dawl bawl lo nasep ahi tin a gen hi. Zia bep chu hilo in, Wabagai AC pum in AC chuam chuam ah pat postal ballot ah diklo tak a bawl uh hi mipite kiang ah sukthianna a nei uh ngai ahi tin AICC in-charge Bhakta Charan Das in a gen be hi. Hopni ah kikhen ah kimang 12 vei channa Manipur State Assembly kitelpina ah seat 32 mutu BJP in absolute majority mu nung in government thak hi a hung tung ding tarik 14 ahiloleh 16 ni leh siam thei ta ding dinmun in a um tai. Press te a pat thuhet dungzui in kua hin Chief Minister a hung tuak diam ti tutu ah central leader te'n a hung hetsak tai. Ahinla tuchung kitelpina ah hin seat 32 ah absolute majority a hung mu dan uh et in N Biren in Chief Minister tuak kit thei ding dinmun in a ding hi. A langkhat lam in kitelpina tawh kisai ah Imphal ah hun sawt tak a la châm BJP Manipur in-charge Sambit Patra in kitelpina result chawi in zani Delhi lam zuan in a la chia hi. BJP Manipur election in-charge Union Minister Bhupendra Yadav, co-in-charge Union State Minister Pratima Bhoumik chuleh Sambit Patra te chu ni ni sung Imphal ah hung diu ahi. Amau hin BJP te teltin ah umte tawh kimukhawm tua in legislator te tawh ngaitua khawm ding ahi tin thuhet ahi. State Assembly kitelpina hun ah gualzawna chang Janata Dal United a ding mi pagukte chu Bihar Patna ah zin in JDU Nation President le hi zing lai Bihar CM Nitish Kumar tawh kimukhawm in lawtinna chung ah kipâk thu a tâklang hi. Press te a pat thuhet kimu dan in zani zingkal ma tak ah kitelpina ah gualzawna chang Thangmeiband AC ah Kh Joykishan, Lilong AC ah Muhammad Abdul Nasir, Wangkhei AC ah Th Arun Kumar, Jiribam AC ah Ashab Uddin, Churachandpur AC ah LM Khaute, chuleh Tipaimukh AC ah Ngurshanglur Sanate chu zani Patna lam zuan in Imphal a la nusia uh ahi. Chuleh National President leh Bihar CM Nitish Kumar tawh JDU ah mi poimawte tawh kimukhawm uh ahi. Tuchung Manipur ah kitelpina tawh kisai a state a pat JDU a ding mi pagukte gualzawna kipâk thugen a tâklat ban in amaute kiang ah thilpiak khat chiat le piak a la hi. Azadi Ka Amrit Mahotsav tawh kisai ah i gam ah ding ah hinna a la chan ngam Indian Army te kiang ah zana etsakna'n Manipur ah Major Ngangom Joy Datta the Plaque of Honour pi in chuleh pâk mang in chawina piak a la hi. Manipur ah a masapen ding ah kimang Shahidon Ko Shaad Shaad Naman ti ah min kiphuk chu tuni hun ah Retired Lieutenant General L Nishikanta, National Cadet Corps, NCC, Imphal Headquarter ah Group Commander Brigadier Sandeep Jhunja, Sainik School ah officers te leh NCC ah cadet bangzat hemte in le uap uh ahi. Pangei um Sainik School Imphal ah hun a matnau ah chun a la mu lim ta Major Ngangom Joy Datta loinu Ngangom Subadini in a gen a, ka pawsal in i gam â ding ah a hinna a la piakdawna chung ah hin ka kiletsakpi ahi. Tuni NCC Imphal Headquarter in a guanggalna ah ka pawsal chung ah zana la piak dan uh hi lunggil tak in ka kipâkna a sâng tak zet hi tin a gen be hi. In Manipur, we are starting today by honoring the wife of late Major NJD Singh Veer Chakra, who laid down his life fighting for the country in Sri Lanka in Op Pawan. Their sacrifices are well remembered, but equally important to honor the next of kin who have lived with that. ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯀꯥꯏꯁꯦ ꯀꯅꯥꯝ ꯐꯥꯎꯕꯅ ꯈꯪꯕꯤꯗꯦꯕ, ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯏꯁꯨ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯕꯇꯥꯂꯤꯌꯟꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯟꯇꯦꯛ ꯇꯧꯅꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯗꯤ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅꯀꯣ, ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯆꯠꯅꯔꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯤ ꯀꯩꯁꯦ ꯑꯃꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯕ ꯂꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ, ꯀꯔꯤꯝꯐꯥꯎꯕꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯪꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄ ꯌꯥꯝ ꯐꯥꯎꯋꯦ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯥ ꯂꯩꯔꯝꯃꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯦꯀꯣ, ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯗꯅ ꯂꯩꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯏꯗꯨꯗ ꯃꯥꯗꯣ ꯂꯩꯔꯝꯃꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤꯗꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯤꯜ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯂꯦꯟꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯔꯛꯇꯅ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊ꯭ꯔꯨ, ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯔꯛꯇꯅ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯑꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯗ ꯄꯨꯡꯄꯦꯟ ꯄꯦꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕꯤꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕꯤꯔꯤꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯐꯪꯁꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯑꯣꯅꯔꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯄꯤꯕꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ ꯑꯩꯗꯤ꯫ Zia chungchâng thu tawh kisai hin NCC Imphal Headquarter ah Group Commander Brigadier Sandeep Jhunja in a gen a, zia hun ah Azadi Ka Amrit Mahotsav tawh kisai ah i gam uh â ding ah hinna chan ngam Indian Army te kipiak zawna ziak ah zana etsakna kimang ahi. Manipur â ding ah hinna piak phal ngam mi pakuate chung ah zana etsakna kimang hun ahi. Tuni hun hi phase masapen ding ah kimang ahi. Zia hun kimang hi phase hi a ban ah le kimang zawm zel ding ahi tin le a gen be hi. In Manipur, we are starting today by honoring the wife of late Major NJD Singh Veer Chakra, who laid down his life fighting for the country in Sri Lanka in Op Pawan. Their sacrifices are well remembered, but equally important to honor the next of kin who have lived with that pain for the balance of their lives, as we honor the lady and respect the memory of late Major NJD Singh. Vaiphei Welfare Association Shillong ten tuni March tarik 12 Kiginni Mosbud Field ah A4 a pali vei channa Awllen kum 2022 chu zingkal dak 10 in a la mang uh ahi. Hunbikhat ah hin nu leh pate chawina leh Awllen lapi leh thuchom genna ah mang in, chuleh hunbi panina ah chun Awllen gual sik leh gual nop kidemna in a la mang khawm kit uh ahi. Hunbi panina ah hin election VWA kitelna le um in, nitâk lam in an nekkhawmna ah hun a la mang uh ahi. Pu Lunminlal, VMA Organising Committee Secretary in ti hin a gen a, zia gual ah Shillong mun ah um hun kimat dan hi Vaiphei chate hin ki unauna leh khat leh khat kikâl ah kihettuana ah kimang sek ahi dan in le thuhet ahi. Chuleh khangthakte'n nam ngainatna leh kipumkhatna lunggel a nei theina ding un kimang ahi tin a gen be hi. Kum 2016 ah kipat in Vaiphei Welfare Association Shillong in Awllen nunop hi a kimang sek a. Zia kimatna ziak hi hileh khangthakte haw'n nam ngainatna nei zel theina ding uh leh kipumkhatna, kilaichinna phazaw nei zel theina ding uh a kimang sek ahi. Tukum hin le nuam tak in a kimang a, kipak um ma ma zing hi. Zani zingkal lam ah khan Jiribam District ah um Dibong Awang Leikai ah Ward number 10 ah Moirangthem Promem kitipa in mun leh dawr ah vante suksiat piak in a la um a. Chuleh garite le suksiat bep hilo in a in una tiang le suang in a la sep ui ti thu het ahi. Tuchung kitelpina Manipur State Assembly ah Jiribam AC ah pat Janata Dal United ah gualzawna chang Muhammad Achab Uddin Sonapur in mun ah thiltung tawh kisai ah thulakhawmtute'n a gennau ah chun, zani zingkal ah kigawmkhawm khenkhatte chiakhawm in ama dawr sung ah um van computer, CCTV camera, laptop leh van dang dang machine bangzat hem suksiat piak in a la um hi. Zia bep hi hilo in a in mun ah van matchâk leh garite na tiang le suksiat piak a kituak hi. Mipite chun suang a senau ah chun a pianpi numeinu chu khua helo in a um hi. Zia gual thilsuak khawvel in a phallo thil hi nasa tak in condemn a bawl uh hi. Kuate'n bangziak ah zia gual ah khantolona lunggel neite hi kiphuang dingin a don u, chuleh a kisaipi authorityte'n action ei lâkpiak un tin a gen be hi. ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡ ꯂꯪꯁꯤꯟꯗꯅ ꯈꯣꯠꯆꯤꯟꯗꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯁꯛꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯕ, ꯅꯨꯡ ꯄꯥꯟꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ video clip ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯩ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯉꯁꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯩ condemn ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯦ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ authorityꯁꯤꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ punishment ꯄꯤꯍꯟꯖꯅꯤꯡꯏ꯫ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯅꯨꯡ ꯂꯪꯁꯤꯟꯕ, ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ, ꯗꯨꯀꯥꯟꯒꯤ properties ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ, ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ, ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯒ ꯊꯣꯡ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯅ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯒ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ, ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯐꯝ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯅꯨꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯪꯉꯛꯄꯗꯨꯗ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯥꯡꯈꯗ, ꯏꯆꯥ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯁꯛꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯥꯡꯈꯗ ꯂꯣꯠꯇꯅ ꯂꯩꯕ, ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯥꯈꯠꯇꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯥꯅꯗꯅ ꯂꯩꯕ, ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯗꯕ, ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯧꯑꯣꯡ, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯆꯥ ꯇꯥꯗꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯛꯏꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ authorityꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ punishment ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ mediaꯒꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ appeal ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ Election Commission of India in Model Code of Conduct a la koi Manipur pum in state pangate a pat kitelpina tawh kisai ah a la koi chu February tarik 8 ni ah khan lâkdaw a la hi tai. Zia chungchâng tawh kisai ah Government of India ah Senior Principal Secretary Narendra Butolia in kitelpina kimatna mun state panga chuleh seat khat ah by-election a la kibawl Assam pang in state ah Chief Secretary leh Chief Election Officerte kiang ah hetsak dungzui in tuchung kitelpina state panga ah State Legislative Assembly ah khâk ah a la um tawh kisai ah Returning Officerte'n a la phuanlat uh chu tu tha February tarik 8 a pat khan state sung ah a la kikoi election ah Model Code of Conduct chu a kiladok tai tin a gen hi. Singngat AC ah Kuki People's Alliance, KPA ah kitelpina a ding ah Teltin ah um Chinlunthang leh Saikul AC ah Alliance ah ding Kimneu Haokip Hangsingte vaidonna hun chu zani in a mang ui. KPA ah puitute'n vaidonna hun a guanggalnau ah chun KPA ah Vice President Dr. Chinkholai Thangsing, Information Secretary Sominthang leh KPA ah mawpuatute'n le a uap uh ahi. Zia hun ah chun Chinlunthang in KPA te manifesto ah um kigente hi nasep ah a taksua ding ka hi tin le a gen be hi. Yeah, as we all know that KPA stood for the Kuki people, trying to protect the constitutional statutory rights of the Kuki people who have been neglected many years, whose rights have been trampled upon by the government many years, whose tradition or chieftainship rights. Now, as an elected member, we have our own manifesto based on the constitutional protection that is enshrined in the constitution. So as an MLA, we would like to work with other party. We have no bar working with different parties on the condition that our objectives in the manifestos are protected. The KPA is born out of the need of the Kuki people and also the need of the tribals or the hill people. So has been born out to look after the interests of the people, protect their land, protect their culture, to protect their customs. So the people are really happy that such a party has been initiated or has been established. Therefore, that has brought to us a tremendous success in getting a victory for two of our candidates. The Kukis have been rendered as a third-class citizens even in our own land, in our own state here in Manipur. So the formation of a strong and stable political platform has been the long-felt need of our people. As you know, we the Kuki people have no expressions of any political interest, be it in the national or regional party. And we are fed up with the pseudo-political parties who promises us before elections and altogether forget us when they are voted to power. Chuleh KPA ah Vice President Dr. Chinlunthang Thangsing in le a gen a, KPA in Kuki mipite rights hi hoi tak cha enkai ah, state ah hin Kuki umna mun constituency pakua sâng ah tam zaw um ahi tai tin a gen be hi. Internal Quality Assurance Cell, Lilong Haoreibi College in a guanggal ah pat ni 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 thum sung chia tha ding Faculty Development Programme for University and College Teachers te workshop program khat tuni in zia college multipurpose hall in mang ui. Workshop program hi Tamil Nadu ah Sriperumbudur a um Rajiv Gandhi National Institute of Youth Development chuleh Lilong Haoreibi College tawh kigawm in Role of Teachers in Integrated Skill Development in Higher Education through NEP kum 2020 kiti hi theme nuai ah session 14 a khen ni, ni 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 thum sung mang di ahiu. Manipur gam ah University and Higher Education ah Director Senior Sir Rangitabali Waikhom panna ah kimang tawh kisai ah workshop hun ah chairman le hi zing College Principal Dr. Muhammad Rahijuddin Sheikh in a gen a, tuni a pat hun kimang ding workshop program hi a bik ah NEP 2022 ah a poimaw component khat Vocational Education in Higher Education kiti hi zilsaktute'n a lâk ding uh syllabus, curriculum bangti siam ding ti chungchâng ah college leh university chunglam ah zilsaktute'n le a uap uh ahi. Khua bangzat hem ah pat zilsaktute mun chuam chuam ah pat hung khawm in session 14 sung ah hin group discussionte neikhawm ding ahiu tin Dr. Rahijuddin in a gen be kit hi. Imphal East huap sung ah um nupi khat a chanu tawh kidnap bawl ah kipei non-local khat Judicial Magistrate First Class ma-âng ah puakdaw nung in March tarik 25 tiang ah judicial remand piak ahi tai. Judicial remand piak ah um non-local pa min chu ahileh Mifda Nilesh Vai kum 28, a pianna pa Dudavai kiti ahi. Ama hi Gujarat te ahi. Nu tawh chanute ni hi a la chia ta February tarik 21 ni ah New Lambleng a pat kidnap a la bawl ahi. Nu Chanteni hi Imphal East ah Women Police teamte khat in Mangaluru Policete panpina jal ah Mangalore ah Taj Residency ah pat March tarik 4 ah kidnaptu Mivda Nileshwar chu mat in a la um in, chuleh Nu Chanteni le rescue kibawldok ahi tin thuhit ahi. Manipur University Students' Union election kum 2021-22 chu Model Code of Conduct puanzaw in chiapi ngal ahi tai. Code of Conduct tawh dungzui in election tawh kisai ah nêkkhawm, châkkhawm, tea party, picnic chuleh study tour kitite hi khatcha guanggal phal tâk lo ahi. Voters ten candidate hoi tak, pha tak a têldaw theina ding un a hung tung ding Thawtani a pat ni thum sung chia tha ding open debate, symposium chuleh discussion mang ding ahiu. Tak ah hin candidate zosia a lo theilo ah pang ding ahi. Election tawh kisai ah university ah zillai simlaite tilo midang kuama election hun ah khatcha kikum phal hilo ding ahi. Department zosia board ah hin candidatete A4 size photo tilo, photo dang chuleh poster leh card tite khatcha phal hilo ding ahi. Chuleh zingkal lam dâk 9 a pat nitâk lam dâk 4 leh kimpêl nung lam ah hin university campus sung ah campaign phal hi talo ding ahi. Election tawh kisai ah candidate zosiate'n khamthei thil hop phal hi pua'n a, bangti hem ti election campaign hun ah khamthei thil bawl um ahi chun a hun hun ah candidatete chu disqualified bawl dingin ahi tin election ah monitoring committee in hetsakna a bawl hi. I gam sung ah drug leh insurgency problem um zing hi a thei laisia umsak lo dingin gam vaiputhakte kiang ah phut dingin Heirok Assembly Constituency MLA têl tin thak Dr. Thokchom Radheshyam in a gen hi. Zia thu hi Dr. Th. Radheshyam in kitêlpina ah a lawtinna chung ah Certificate Returning Officer kiang ah a lâk hun ah a gen ahi. Thoubal DC office ah certificate lâkna hun tawh kiton ah chanchinthak lakhawmte kiang ah a genna ah chun i gam sung ah drug leh insurgency chungchâng ah hi thilbuai um tak khat ahi tai. Zia hetsakna hi sukbeina dingin gam vaiputhak kiang ah MLA khat hina dawl in phutna nei ding ka hi. Zia ban ah chun education leh health chungchâng ah ngaikhawkna pia in gamdang ah sum leh pai tamtak kiseng in sukniam gua ding ka hi. Zia ban ah chun agriculture leh tourismte a le ngaikhawk zaw dikna nei ding ka hi tin Th. Radheshyam chun a gen be hi. ꯗ꯭ꯔꯒꯁꯤꯅ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯑꯦꯐꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ, ꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗꯣꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯐꯦꯕ꯭ꯔꯤꯛ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯂꯣꯏ ꯇꯠꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯗ꯭ꯔꯒꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝꯁꯤꯅ꯫ ꯁꯤꯃ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯑꯣꯏ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯏꯟꯁꯔꯖꯦꯟꯁꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝꯁꯤꯃ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯣꯁꯦꯟ ꯂꯥꯏꯐ ꯀꯌꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅ, ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯅꯤꯁꯤꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯜꯚ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ꯫ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯝꯄꯣꯔꯇꯦꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯦꯛꯇꯔ ꯑꯅꯤ, ꯑꯦꯖꯨꯀꯦꯁꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯦꯜꯊ, ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯃꯄꯥꯟ ꯆꯠꯊꯣꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯁꯦꯝꯕ ꯁꯥꯕ, ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯁꯪ ꯇꯧꯔꯛꯄ, ꯃꯁꯤꯒꯤꯁꯤꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯔꯀꯥꯔꯗ, ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯁꯦꯝꯃ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯀꯟꯅ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯖꯒꯅꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯏꯀꯥꯅꯃꯤ ꯐꯒꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ Zani State Cabinet genkhawmna hun khat a la neina in Manipur gamvaipuakna Council of Minister te'n Governor kiang ah haina lekha piak dingin thupukna a la tau. Zani Cabinet genkhawmna hun ah chun Governor etkaina nuai ah kivaipuakna supi tiang ahinau lungdam thu a puang uh ahi. Tuchung kitelpina Election Commission of India in lawting tak ah a bawlna chun chung in ECI chung in le kipâkpina thu a puang uh ahi. Zia ban ah chun kitelpina ah mawpuakna supi tiang gam sorkar functionaryte leh officialte chung ah kipâkpina thu puang in zana le a la piau ahi. Langkhat lam in central leaderte'n Manipur â ding ah panpina a hung piaknau leh state ah thilpha bawlna scheme khenkhat sukpi tin a umna chung in kipâkpina thu a puang ui. Zia ban ah chun kum 2017 kum a pat kum 5 sung BJP gamvaipuakna ah taksanna leh mun ngamna Manipur mipite chung in le kipâkna thu a puang uh ahi. 12 vei Manipur State Assembly kitelpina ah BJP in lawtinna lian tak a channa chung in BJP Manipur Pradesh ah President A Sharda Devi in Manipur mipite chung in zana salam a bûk hi. Manipur mipite kiang ah thupuan a neina ah BJP Manipur Pradesh President A Sharda in a genna ah chun Festival of Democracy ahi ti ah kigen sek kitelpina ah Manipur mipite'n BJPte lawtinna lian tak a piau hi. Ziaziak ah chun Manipur mipite zana a piak ban in BJPte'n a piak thuk kit zaw lo ding kipâkna a kinei ahi. I gam sung khantona ding ah panla in chamna leh bitna gam hisak dingin BJP in pan kila zing ding ahi. Hun zosia BJP in Manipur mipite â ding ah kiding zing ding ahi tin a gen zom hi. ꯅꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯦꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯚꯥꯔꯇꯤꯌ ꯖꯅꯇꯥ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯀꯌꯥꯗꯁꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯅꯅꯕ, ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯗꯥꯏꯇ ꯂꯧꯖꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯊꯝꯖꯔꯤ꯫ A vêl a thupite. Tuchung kitelpina hi democracy lunggel leh lungthim pu zing kawm ah kitelpina hin a la um taleh chu Congress a ding dite a tamzaw tel tin hi mai thei hi tin Manipur Pradesh Congress Committee a President N Loken in a gen hi. 12 vei tinna Manipur State Assembly kitelpina ah seat 32 mu in absolute majority a muna chung in BJP in tarik 14 ahiloleh 18 ni ah government thak BJP siam ta ding. Janata Dal United National President Nitish Kumar in Manipur a pat tel tin a umte mi pagukte chung ah kipâkna thu a tâklang hi. Tuni â ding ah Vahui TV Vaiphei News chan chu hitai, entute zosia la leng un mangpha.